miskol doho nabodari por luhian au naing makatai taringot borumi nahu haholongi sai sip nuang ibana tua tulang alusi majoa pinomat nanggo mabalos SMS sehari telepodo borumi sai maus do dicueki molo boido asa au marotusi marbadai hani na malam minggui ala hutiop do tulang tangan nai songgati au uhut madi pabali nanti marah bapak minatiki tulang minta tolong joa lehon solusi di hubungan nami hamupe heado doni songonido molo cinta berseni alusi majoa pinomat nanggo mabalos SMS sehari ku telepodo borumi sai maus do dicueki molo boido asa au marotusi songgati au uhut madi pabali nanti marah bapak minatiki tulang minta tolong joa lehon solusi